Milk. Welcome. To Laughing with Michelle and Ian. Wah gwaan, mi people? Wah gwaan? I'm not laughing. 'Cause mi and Ian plan fi come over here today. Come mek one likkle, yuh know, video. And it just upset mi. Watch him just a come. Nah look pon him, yuh know. Wanted to come outside, yuh know, before it get dark. Now what time? To 6. Watch him just a come. Can't bother, I'm upset. I'm upset, guys. Because mi did waan come do one likkle smash or pass. Or, yuh know, read my lips or one a dem something dem. Mi nuh know wah wi a go do when him come. If mi still a go do anything. Memba, mi nuh really deh pon nothing wid him, yuh know. But guys, yes, before mi go any further, unu subscribe yet? Unu subscribe yet? Look yah now. Unu look yah now. Unu don't. Unu don't play wid di chuck. Don't play wid di chuck. Subscribe, like, leave a comment, share. Please and thanks. Please and thank you. Yeah. Mi a drink a one Heineken. Him feel like him a get none, him not getting any. Him nah get none a mi Heineken. None a mi Heineken him nah get. And mi know him nuh walk wid nothing inna fi him hand, yuh know. Mi know him nuh carry a drink. Yeah. Unu a follow mi TikTok? Unu a follow mi pon Instagram? Look here now. Unu just do di do dem. Facebook, mi deh pon every social app, yuh know. Unu do di do. Yeah. IG is Forever Diamond. TikTok is One Michelle Diamond. Wah wi a do wid fuffa Heineken? A wah di bloodclaat dis a? Mi just a tell di people dem seh mi nah get none a mi Heineken. Mi Heineken. Michelle. Mi Heineken, man. Yuh nah get none. Yuh too terrible. Look how long mi a wait pon yuh, yuh mek mi waan come down yah, how long, long, long. Yuh too terrible, man. Love when mi woman tek a lead sometime, please. Pon di dark hours now, no video can do. Wah dark? A joke, yeah. Yuh can put on. So wah yuh cover yuh head for? A so mi waan look here. Ah. Mi and him a go race D'Angelo. Oh. So wah go take dat? No D'Angelo? Can't see. Yeah, somebody haffi run side a yuh. Dem nuh a run side a mi? No, mi mean, a nuh hold di camera. No, man, wi a run in front di camera. Anybody race and tek dis, alright. Him come and a cuss fi di Heineken, guys. So hear wah. Wi a go race fi it. So mi a go put down di Heineken. Mi and him a go race. Anybody reach di Heineken first, a dem a get it. And not even one seal good, good cold Heineken. Eh? One Heineken weh was cold and now wi get hot and a mouth water. But mi a race wid mouth water Heineken. Fi ever seh Usain Bolt, Usain Bolt. Usain. A race to dem, di sitten deh. Hey, don't kill mi off yah, man. And a so Usain Bolt come famous. Him nuh race wid mouth water Heineken. A Usain Bolt are you saying? It nuh really matter. For Usain or Usain. Usain Bolt. Nuh really matter if a Usain or Usain. I will laugh at him, yuh know. I will laugh at him, yuh know, guys. Yeah, worse mi nuh deh pon nothing wid him. 'Cause wi coulda mek one vlog, yuh know. Wi coulda do one likkle challenge, yuh know, guys. Coulda do one likkle challenge if Ian never, yuh know, a seh nah come and dis and dat. Guys, yuh see how D'Angelo get big? D'Angelo has grown. Alright, come. Wah yuh seh, heads or tail? Mi seh heads. Wah yuh seh? Nah, unu a do it. Heads, no. Man. Who get the Heineken? Heads mi want, yeah, heads mi want. Alright, tails. Okay, fi di Heineken, D'Angelo. Alright, D'Angelo seh wi must play heads and tails. So see di coin here? Heads. Ian seh heads, mi seh tails. Tails! Head. Heads back. Guys, these are heads. This is tails. But mi nuh see when it drop. Nobody nuh see when it drop. Yuh can pick it up and flip it over pon your side. Mi nuh see when it drop. It drop round deh so. Alright, alright. We'll do it back again. And I nuh see yuh flip it neither. Oh, we flip it. Yuh have to hold it so. Come, flip it. Boy. What that seh? Heads. Heads, yuh got pon. Heads. D'Angelo, yuh see yuh. Yuh lose. No, no, no. I know that we plan fi play. Run weh seh we a run fi it. That too easy. That too easy. Again. That is too easy. Tail. Alright, a real time now, 'cause mi flip it and go pon tails, yuh flip it and go pon heads. Come. Flip it now. Remember, yuh done tail, mi seh heads, she seh tail, 'cause a heads mi want. Yeah. Flip it. Heads mi want, heads mi want. Flip. Don't move, yuh know. Mi nuh move hard, yo. No, no, drop good. Jesus. Michelle, yuh see seh it nuh drop good. No bother with it. No bother with it. Remember di land pon tail. It flops. Yuh see seh it dies. It cock. It cock. Yeah, more. Head. Cooks. It cooks. Come, we a go race it. Okay. Just fi fun, fun night. Oh. Let me see. Go on down there, let me see. Come, come, come. Now, if yuh go run again and come back to us. On your mark. Get set, go! Done, done. No! No! You want go again? Mark, set, go! Grandma? No, guys, my God, mi cyaan believe seh a likkle running coulda mek mi tired so. Can't fit. No, sir. Have all mi weed inna mi mouth and weh now. It wicked, man. Ah. Ooh. Up some more, go on all the way up to the top. One likkle running. Eh? One likkle running mash mi up. So mi coulda go like this. Because she get lazy and she nuh waan come out a morning time and do her morning exercise. So a that happen. Mi cyaan beat her with all mi weed inna mi mouth. She cyaan run. Her foot dem likkle and her foot dem heavy. And she nuh have big foot, but she have heavy foot. Come like a right round the whole a stadium run a while ago. Right round the whole a stadium. Nah lie, unu man, mi tired. Gimme look at the Heineken deh, please and thanks. No, yuh nuh fi drink Heineken, yuh just run and yuh heart a flutter. Yuh a do with Heineken. Ah, what kind of style this? Yuh just run from yah so to deh so and yuh heart a flutter. My heart nah flutter. Weh yuh a do with that? So yuh lean up on mi so like a building weh a tear down. Mek mi lean off a yuh. Like a building weh a tear down. No, yuh nah get no more Heineken, 'cause yuh lose the race two times. Then people ever see nothing go so. Memba mi tell yuh seh mi carry my Heineken, yuh know. Mi carry my Heineken fi drink and this bredda yah don't bring nothing with him. Not even water him never carry. Look yah. She come show off seh we a race the Heineken. Take the Heineken out of my hand. Seh we a race half a bottle of Heineken. Now mi win the race two time. You never win the second one. You can't do me that, boo. You can't do me that. Give it to me. Mi a swear, you nah get it. You're not getting it. You know mi a go beg so I keep on over Heineken pon the camera, so. Sure, run with it, Papa. Run with it. No, no, can't come there, Angelo. Run with it, Papa. Jesus Christ! D'Angelo, your grandmother. Can't come, D'Angelo. Not for you. No, sir. Earthquake, run, boy. Stop mi now, man. Man, man, it too nasty, man. Earth. Oh, mi, yuh a pon dem, mi haffi mek people see this. A mi ease mi body, wah mi a seh bout that? Hmm? So yuh nuh see mi lean up on yuh? But mi nuh poop inna your panty. Mi poop inna my underpants. Bloodclaat. Hey. Unu know seh prefer mi one this when I do my video. A first mi a laugh from come out here, God know. You know seh there's something that hurt mi bad. Hurt mi very, very, very much. Very much mi hurt. You need strength pon that one, yeah. Hurt. Hurt a shuffle. Heineken. Watch out. Give mi Heineken. D'Angelo! Yuh see? Oh. D'Angelo, carry Heineken come. No, Papa. Nuh listen to her, grandma, grandma nuh fi drink. Yuh know yuh nah go stay down yah. Yuh nah go stay down yah, no, D'Angelo. Oh, she a fight fi Heineken. 'Cause yuh sell out yuh grandmother. She a fight fi mouth water Heineken. Mi haffi a call. No, but yuh a fight fi mouth. Mi haffi a call fi back up. Give mi D'Angelo. No, D'Angelo. D'Angelo know it's alright. Dexter, yuh see yuh pickney? Good fi yuh. D'Angelo and Dexter, nuh see no pickney. It's alright, D'Angelo. Go on, man. D'Angelo know nothing good fi yuh. Two pon one, yuh know, people. Two pon one. Two pon one. Da da dee, da da do. La da dee. Da da dee, da da do. La da dee. Da da dee. La da dee. Da da do. La da do. She a fight fi mouth water Heineken. She vex fi mouth water Heineken. Da da dee. Da da do. Da da dee. Heineken can nice, so. Ian, yuh never, that man even know if yuh pickney. Oh. Yeah, man. Oh, da da dee, da da do. Mi know mi answer fi yuh. Fight back. Yeah. Because mi see she has set up round here and a spin round. Pure fraud. Pure fraud leaving it. Pure fraud. No, sir. No, sir. Yuh see? This don't real. People, Martin Luther King never fight so fi black people freedom. Rosa Parks, dem fight so hard fi black people sit down inna front a bus like how Michelle fight fi one likkle, likkle bit a mouth water Heineken. Eh? But a my mouth water first, a my Heineken. Mi bring mi Heineken down here. Yeah, mi bring mi Heineken and ask di people dem weh mi seh. Mi know mi a set up fi yuh, mi done seh mi a set up fi yuh, 'cause mi know yuh come and want mi Heineken. So, mi know yuh nah walk wid Heineken. Heineken mi ask yuh fi carry fi mi. No, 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 boo. Beg yuh walk wid mi Heineken fi mi. Mi nuh carry two, yuh know. I know yuh come out. 'Cause mi normally carry one fi yuh and one fi mi, and mi seh mi nah carry none fi yuh, 'cause yuh mek night ketch wi down here. Yuh mek night come and wi nuh come do no video. True yuh come inna limelight now, inna di hype now. Yuh waan buss off Heineken top. Eh? It's night. Eh? Guys, wi a go tek a walk now, yuh know, because night is drawing nigh. Night is drawing nigh, guys, so we gotta leave. Bye. Love you all. Blame it on Ian. Blame it on Ian, guys, why you did not get a challenge today. Blame it on Ian why we did not get a challenge today. Mi and yuh have a race, nuh, D'Angelo, if yuh pull get a challenge, yuh lose di race. No, man, that's not a good, good challenge. Yuh lose di race, yuh lose di challenge. Yuh nuh win no challenge. Ian, mash up di day. Yeah, guys, so I hope unu enjoy, still enjoy that likkle video, yuh know, guys. Hope unu still enjoy that likkle video, yeah. And remember, yuh know, guys, if unu nuh subscribe yet, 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 subscribe, subscribe, subscribe. If unu Like, share and subscribe. Ah, yuh know, hear mi grandson seh, like, share and subscribe. If unu nuh like, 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 yes. If unu nuh share, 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 share. If unu nuh sub, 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 sub. If unu, eh, eh, eh. Yeah, guys, remember to spread love. Yeah. Spread love. Yeah, one man. Yeah, one man. Just like up video, no man. Just subscribe, no man, if yuh nuh subscribe yet, man. Just share up di video, no man, to yuh community, man, yuh friend, man, yuh family dem, man. Yuh know a ting go, man. It might not be nothing to yuh, but a something to wi. Yuh see, man, just do di right ting, no man. Just do di right finger dem, no man, and do di right ting, no man. It nuh tek a minute, man. It just tek a couple second, man. Yeah, just do di right ting like a finger licking. Just do di right ting like a finger licking. No. On your mark, get set, go! Run, D'Angelo, run, D'Angelo, run, D'Angelo! Up away. likkle video weh yuh can use and drop in sometime and listen see. Drop in. Let's rise and shine and give Jah the glory. His mercy endureth Cartwheel again, then, though. Forever. At your cartwheel. This is where I normally walk in the morning, guys. From up the hill, come straight down. And run up that hill and run down here. Papa bwoy seh him waan turn soldier. Seh him seh him waan run inna di bush. Mi seh, "Gwaan run inna di bush and come back out. Mek wasp bite yuh, grass cut yuh, everything." Cause him a think a dem ting deh soldier do fi turn soldier. Yeah, run go up the hill. Five, four, Okay, Papa, run. Three, one.